Bila hendak dagangan pian tunggu berkat, bila hendak berberkat benar. Misalnya nih ada orang jatuh bangun usahanya, bemodal bangkrut, bemodal bangkrut. Nah coba orang-orang nang kayak itu tuh masukkan dalam modal dagangannya duit jujuran kawin bahari. Masalahnya guru aja bahari bener aku nih kawin. Bahari bener aku nih kawin, ada lagi duit jujurannya. Nah, dapet nenek. Amonnya kau mah nyari bagus ada. Oh homok di belakang homok. ada kau aja binian. Ada kita kata binian. Jadi jar guru kita nih duit jujuran tuh jasirin paling berberkat. Misalnya nih bibinian nih dibari oleh lakinya 50 juta sebagai jujuran nih. Anggap aja misalnya laki itu dimodalikan dari duit pian itu 10 juta. Laki bermodal 10 juta, duit jujuran 10 juta. Unjuk ke laki. Masukkan yang nah. Maka ulama padilatnya bila duit jujuran tuh masuk dalam modal usaha lakas naiknya tuh lakas karena berkah duit perkawinan itu. Nah itu tuh modal itu tuh. Makanya ulun papasan nih lawan nang belum kawin nih pada hibini atau lawan nang hendak kawin nih pada hibini kayak itu nah jangan dihabiskan duit ingin toh. Nah disimpan nih sapaleh gasan bemodal kaina atau nang kedua aja guru kita duit jujuran itu gasan tatamba penyakit nang kadada obatnya. Kan ujar Nabi likulli da'in dawaun, segala penyakit itu ada obat illal haram kecuali penyakit tuha. Tuha itu ada tatambanya. Tatapai tuha. Maulah pada aku 17 jadi sudah 55 pada 17 maulah. Penyakit tuha itu kalau diobati sasar hari sasar batuha. Lalu misalnya laki ini garing ditambahi apa-apa aja kada ampeh. Dibawa ke mantri, bawa ke dokter, bawa tambah kampung kada ampe. Coba duit jujuran itu ditetambah akan kesan laki. Kayak apa caranya? Ya sudah kita datang ke dokter juga. Ini laki ini penyakitnya apa? Tapi dibayari pakai duit jujuran itu. Makan obatnya tadi. Insya Allah itu jar ulama menjadi obat yang mujarrab. Jadi dua itu padilat duit mahar tuh nah. Makanya binian duit mahar tuh jangan dihabiskan. Ini dihabiskan duit mahar. Habis ditukarakan karanjang, macam-macam. Kada ingat lagi. Walaupun seorang namang guringi, oke, kada jadi masalah. Tapi pang harus ditinggal lah sedikit kayak itu. Harus ditinggal gasan kita kayak itu kan. Selanjutnya memasuki acara yang ketiga yaitu ceramah agama atau tausiah yang ini akan disampaikan Ayahanda Al-Ustaz Guru Haji Muhammad Anwar dari Kalua. Waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Berdiri supaya orang melihat. Iwak karing cacapan asam nyaman bener diulah lauk makan. Ulun doakan nang paling nyaring menjawabi salam, mudahan hutangnya lunasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin البشير النذير والسراج المنير وعلى
آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib serta para asatidz, para tuan-tuan guru, segenap para panitia penyelenggara yang kita hormati, hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, yang mudah-mudahan hadirnya kita di tempat ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Semoga dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, dan mudah-mudahan segala usaha kita disukseskan oleh Allah, dan mudah-mudahan semua hajat-hajat kita cepat dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur hari ini berkumpulan di tengah-tengah pasar. Nang ujar panitia tadi lawas bener jamaah hadang dah asa karindangan udah aja. Ayo hari ini dituntasakan karindangannya. Cuman biasanya bertemu itu memang menjadi obat bagi orang yang sedang karindangan, tapi setelah bertemu karindangan itu makin bertambah kuat. Biasanya Pak, orang bercinta-cintaan kayak itu Pak, berdasarkan pengalaman. Hari ini kita berkumpul bertabarruk. Tabarruk itu bahasa Arab, bahasa Jawanya ngalap berkah, bahasa kita mengambil barakat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah Isra Mi'rajnya Nabi. Di dalam athar disebutkan inda dzikris sholihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh saja itu sudah menurunkan beberapa macam rahmat, banyak rahmat nang turut. Apakan lagi yang dibaca itu adalah kisahnya Nabi Muhammad, kisah yang menyangkut dengan cerita hidup, perjalanan hidup baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj itu terjadi pada malam Senin tanggal 27 Rajab. Allah menyediakan malam Senin dan hari Senin itu momen spesial untuk Nabi Muhammad. Coba aja kita tilik dalam sejarah. Misalnya kita lihat kitab Anwarul Muhammadiyah Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, beliau menuliskan di situ yang sejarah-sejarah hari Senin. Nangkaya Nabi wulida yaumal itsnain, dilahirkan hari Senin, mendekati fajar dikit lagi subuh lahir Nabi hari Senin. Mbah itu Isra Mi'rajnya Sidin malam Senin, diangkat jadi Nabi dan Rasul 17 Ramadan itu malamnya malam Senin. Mbah itu Nabi wafat hijrah hari Senin, wafat hari Senin. Makanya jadi Sayyid Muhammad Al-Maliki yaumul itsnain fi haqqi Sayyidina Muhammad ka yaumil jumu'ati fi haqqi Sayyidina Adam, kata beliau. Hari Senin itu pada haknya Nabi Muhammad menempati seperti hari Jumat pada haknya Nabi Adam. Jadi momen spesial, sehingga guru kita pernah mengajarkan kalau di dalam hadis itu memang ada riwayat orang mati hari Jumat aman daripada fitnah kubur, maka orang mati hari Senin atau malam Senin Jersidin ada juga dapat kelebihannya. Entahlah kelebihan itu apa yang diberikan, tapi yang jelas bila orang mati hari Senin dalam keadaan beriman, orang itu pacang diberikan kelebihan. Ujar guru kita, wallahu alam kelebihannya apa, mun pian hendak merasa mati ya kena hari Senin ya tenang. Nyaman tahu asal beriman matinya lah lawan dalam keadaan baik kita husnul khatimah, matinya rahatan nang kuncang dadu timbak polisi lain nang bacaannya. Nah jadi sidin malam Senin 27 Rajab.
Memang ada riwayat lain yang menyebut Isra Mi'raj itu bukan Rajab. Ada, tapi kada masyhur. Jadi ada 3 bulan. Ada yang menyebut 27 Rabiul Awal, 27 Ramadan, 27 Syawal. Tapi ini tidak diamalkan karena riwayatnya ini asing benar gitu. Nah, sedangkan yang masyhur wa umila bih fi kulli makan, nang diamalkan di mana-mana tempat itu Nabi Isra Mi'raj 27 Rajab. 1 tahun sebelum Sidin pindah ke Madinah qoblal hijrah bisanatin, sebelum pindah ke Madinah setahun. Wayah ini kan hijrah dihitung dari hijrah sampai sekarang 1446, setahun sebelum itu. Berarti Isra Mi'raj ini sudah terjadi 1447 tahun yang lalu. Nah, wa umruhu sallallahu alaihi wasallam ada riwayat ihda wa khamsun, wa fi riwayatin ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur, wa fi riwayatin ithna wa khamsun. Umur Nabi waktu Isra Mi'raj 51 tahun 9 bulan 52. Bila menyebut riwayat yang 3 ini kisarannya insyaallah bujur. Untakan orang Isra Mi'raj jurang Nabi umur berapa? Umur 40 aja. Nah itu beremang jawab babal ngaradau 40 tuh hanyar dilantik jadi rasul. Padahal Isra Mi'raj lo sudah ada. Ulun paling senang riwayat yang lengkap. Jadi 51 tahun 9 bulan. Itu ditulis oleh Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid dalam kitab Syarah Hadis Jibril. Masalah Isra Mi'raj. Nah, kemudian perjalanan Isra Mi'raj ini adalah perjalanan nang di luar akal manusia. Kada pacang narima akalnya karena kada masuk. Ujar orang kuliahan itu menurut rasio impossible. Bahasanya tuh kayak itu impossible. Artinya kada ditolak oleh akal, kada masuk lalu itulah. Perjalanannya panjang benar, jauh jaraknya, ditempuh dengan waktu yang kada mungkin umur manusia itu mencapai. Tapi Allah berikan perjalanan itu kepada Nabi Muhammad. Ayatnya berbunyi ketika Allah Subhanalladzi asra bi'abdih lailan. Redaksi kalimatnya itu pakai lailan. Lailan itu orang pondok pasti tahu namanya ismun nakirah. Isim nakirah isyaratun ila taqlili muddatih. Itu isyarat bahwa waktu yang ditempuh sangat sedikit. Kalau dalam tafsir Sawi disebutkan ada yang memaknai lailan 3 saat 3 jam, ada yang memaknai 4 saat 4 jam, ada lagi yang memaknai qadru lahzatin sekejap mata. Dan itu dipakai oleh Syekh Abdul Rahman Ad-Daibai ketika beliau meriwayatkan kisah Nabi. Beliau menyebut thumma arudduhu minal arshi qabla an yabrudal farshi wa qad nala jami'al ma'arib, kata beliau. Nabi kembali dari langit, belum dingin bekas belakang beliau berabah, sudah datang orangnya. Nah itu makanya ada yang mengira-ngirakan 15 menit ya, ada yang 10 menit, macam-macam ya perkiraan, itulah tafsir. Tapi yang jelas perjalanan itu satu mat benar. Kalau kita menghitung pakai matematika, nyata kada masuk akal. Mekah ke Palestina waktu itu pakai onta sebulan. Tugin mau untanya laju, untanya bayut setengah 2 bulan ya sampai. Nang standar sebulan karena Alphard kada ada waktu itu kan, pesawat kada ada itu nah. Rebon kada ada juga. Jadi mulai Makkah ke Palestina ya sebulan pakai onta. Itu kan hanya tulang, belum bulik. Berarti 2 bulan dong. Ketika sudah sampai di Palestina, lah Nabi dinaikkan ke atas langit. Kita pernah mendengar guru menjelaskan dari Palestina itu ke pintu gerbang langit pertama 500 tahun biar sampai. Mana ada umur kita 500 tahun? Ujar Nabi, hasadu ummati baina sittina wa sab'in.
diakhiri umur umatku itu antara 60 sampai 70. Nih 500 tahun. Ada harapan kawa, mahayal naik ke situ udah bacang kawa. Itu 500 tahun. Dari langit pertama ke langit kedua 500 pulang. Per buah langit 500. Berarti mau kita hitung mulai bumi naik ke langit ke-7 4000 tahun. Itu hanya tulak. Belum bulik. Belum Nabi bahayau kamu mustawa. Belum lagi. Amun kita kira-kira akan perjalanan Nabi itu mulai tulak sampai bulik mungkin mencapai puluhan ribu tahun hanya sampai. Tapi perjalanan yang sangat panjang itu disingkat oleh Allah, diulah waktunya sangat cepat oleh Allah. Makanya tujuan Isra Mi'raj itu diantaranya linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina ay linuriyahu min ajaibi kudratina. Kami ya Tuhan ingin menampakkan min secuil daripada tanda kekuasaan kami. Kami ini kuasa aja Tuhan. Kami ini harat. Kami ini hebat. Apapun kami bisa. Jarak nang kada mungkin orang kawa mencapainya, kami bisa mengulahkan. Nang manusia kada mungkin kawa kasih itu. Aku kawa aja Tuhan mengawakan. Itulah Allah maha kuasa. Mun Allah maha kuasa, kita hidup jangan menentang hukumnya. Bila berdagang, jadilah pedagang nang jujur. Bila nyabati timbang, lebihi sedikit, maambil apik, hati-hati. Al-ihtiyatu aslamu, jadi dalam usul fiqh. Berhati-hati itu lebih selamat. Udah nih timbangannya malitak sekilo, tambahi sedikit supaya lebih selamat. Inya lebihan sedekah pahala kesan kita. Kayak itu, beukur-ukur kayak itu juga. Batakar-takar kayak itu juga. Jadilah pedagang yang jujur. Jangan sampai kita menentang hukum Allah. Allah maha kuasa. Amun sidin maha kuasa, sidin bisa segala-galanya. Asalnya kita nih berdagang pinarame, tapi itu hok makal. Akhirnya dibalik Tuhan. Kada gulung tikar lagi, gulung hambal. Tuhan murka bang. Allah maha kuasa. Nah itu hati-hati benar kita. Pesan yang kedua, bila Allah maha kuasa, janganlah pernah hidup ini berputus asa. Tuhan kita maha kuasa. Aku guru jam buka dagangan mulai jam 7. Saya ikong dan nukarnya. Mulai jam 7 sampai setengah 6 para maghrib. Ya kada dan betul tukarnya. Kenapa leh guru aja? Orang subalah guru bersambur, orang menukar ke situ. Bepilit ka guru orang subalah tujar. Jangan gin menduga-duga nang itu. Kena ngalih pian sangka jahat itu tuh biar bujur tetap kada baik. Ya lah, mun sangka baik tuh muninya salah tetap baik, sangka baik. Makanya jar Syekh Saman Al-Madani dalam wasiat beliau, "Alaika bihusnil dhanni billahi wa biibadih," kata beliau. Sayogianya lazimilah atas engkau itu sangka baik lawan Tuhan, sangka baik lawan hamba-hamba Tuhan. Mun orang payuan berarti dasar rezeki orang. Aku hari ini karena apes, ya apes kabar seorang sial Napa naas jadi sial tadi. Orang bersambur, orang bertukar awak mau ngot, dede orang nyinggahi. Ya rezeki itu kada sama. Rezeki itu kada sama. Jarah Al Habib Abdullah Al Haddad napa dalam qasidah sidin nang kita tuh bela bahol Syekh Saman rajin kita membaca qasidah sidin tak. Tapi sahutannya kita bertawasul wan Syekh Saman itu qasidah Habib Abdullah Al Haddad. Yalah. Dalam qasidahnya rajin tuh napa jar? Alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi qusim lak hasilun ladak. Pahami aja maknanya tak? Alladzi li ghairik la yasil ilaik. Nang mana lain ampunmu kada mau pang tak kau. Walladzi qusim lak hasilun ladak. Nang mana dasar ampunmu pasti dapatmu. Itu rumusnya. Itu orang memahami rezeki. Mun dasar rezeki kita kada kemana-mana pang. Orang tetap singgah wadah kita. Mun dasar kada rezeki kita biar tulisannya sing kenalan ya orang kada nyinggahi.
Dasar lain rezeki ya Pak. Maka rezeki ini takarannya kada sama, nang paling tahu takarannya berapa cocoknya itu Allah. Orang ini ya Allah Ta'ala hari ini makan 3 kali sehari, ini nang si anu ini 2 kali aja, ini si anu ini sekali aja, itu Tuhan nama atur. Nah kita ini jadi hamba jangan mikirkan rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Apa aja nang bergerak di muka bumi ini rezekinya dijamin. Sesuatu yang sudah dijamin jangan tapi dipikir. Yalah, jangan tapi dipikir. Usaha tetaplah dijalankan. Ulun kan nyuruh pian berene. Lo kopang kena. Berarti guru kita tutup aja toko ini berarti sudah. Jangan kita nih artinya tetap berusaha, ikhtiar kita jalankan. Maksudnya kita mengatur hati. Yalah, mengatur hati rezeki masing-masing. Jadi kita nih lapang bila paham nang kayak ini. Orang subalah payo kita kada tapi payo rezekinya pang nang banyak hari ini. Kena bisa jadi isok betabalik kita nang payo subalah pina maungot. Bisa kayak itu. Nah makanya kita nih menyudahi hati itu nah lapah benar. Makanya alhamdulillah lah mun kita ada bisi guru kawama aturakan hati kita pinanya galau rigat, guru jadi penenang. Tapi lamunnya kita kada ada bisi guru ya nang kayak ibarat sapi itu kada betalik, lapah benar biar lapah benar hendak menuju ke situ luput behimat hendak beparak pinggir sungai lo kada buhaya behimat ke berang tagah laku tatamu nang ular piton pulang saraba sampok karena kita kada berguru. Tapi mau ada nang menarik nyaman benar gak? Nyaman benar. Maka beruntunglah orang-orang dulu yang sempat langsung artinya ditarbiyah oleh abah guru. Betapa untungnya bubuhan sidin gitu. Ditarbiyah apalagi sempat dimasukkan sidin khalwat, dibimbing, dipimpin. Untung benar. Itu bubuhan sidin. Nah, kita nang tadudin ini ya kayak ini Bang. Berharap artinya bimbingan nang tuha-tuha tu lawan kita. Kita berharap nak itu. Nah jadi mendasar kada rezeki kita itulah kada kawai. Jadi orang tuha bahari rezeki musang kada tak halang, rezeki halang kada tak musang. Biar halang bihimat mulai atas, nah terbang dah membidik anak ayam. Tapi tak dahulu musangnya sah, kada kawai. Musang berdahulunya sah, tapi tak dahulu halang mencakarnya. Ada kawai masing-masing deh. Raja masing-masing. Jadi kita sekadar mengobati hati kita supaya jangan galau, ingat akan Allah Maha Kuasa. Jangan galau, kita jangan berpikiran macam-macam. Bilanya baongot kayak itu na orang kada tapi ada baparak banyak ki basalawat menyalawatin karena salawat itu kan maulah kita berberkat. Ujar Sayyiduna Hudzaifah ibnul Yaman, as-salatu 'alan nabi tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi, kata beliau. Salawat kepada Nabi Muhammad itu berkahnya dirasa oleh si pembaca dan anaknya dan cucunya. Wa walada waladihi itu kan cucunya. Berarti kita nang bersalawat, anak berberkat, cucu berberkat. Banyak kiai bersalawat. Itu tak ikhtiar ngarannya. Allah Maha Kuasa. Jangan berkecil hati hidup ini. Kita ini berataan bisi masalah kah? Jangan pian ngira kada di bisi masalah. Ulun nabi ngaka ini aja banyak masalah tau lah. Bujur hapi nak kureheng hadapan kamera. Masalah menyerabut juga. Ada kegembang kan ibarat kapal atau ada lagi besamot besalim bada. Saking himpaknya kayak itu nah. Tapi kan kita ya tetaplah belajar artinya santai. Kita bisi Tuhan kayak itu. Kalau kita berpikir aku bisi masalah, banyak kayak lagi masalah nagandal pada aku. Kan kayak itu. Kita menyudahinya kayak itu tak. Mun memikirkan hanak kayak itu ada dah habis-habisnya biar. Behimat mikirakan aku nih hajakah janang sial seumuran. Aku nih hajakah kayak ini. Aku bunuh diri aja dah aku rana. Ada kawan yang itu. Jangan ujung-ujungnya menambahi masalah. Jadi ya dunia ini bukan tempat kita santai. Ad-dunya darul balwa. Dunia ini tempatnya ujian. Pian hendak santai kena liliang lahat. Di sini bukan tempat santai. Di sini tempat kita uyuh. Di sini tempat kita diuji. Di sini tempat hati kita kadang nyaman, kadang sedih, kadang kita tertawa, kadang kita menangis. Ini dunia tempatnya. Kita hendak istirahat total di liang lahat. Itu kayak abah guru tuh lagi hidup sirin kayak apa? Lapah menyandang penyakit, lapah menyandang pangkat nangka itu ganalnya, barat lebihan menyandang nangka itu.
Nah macam Habib Abu Bakar Gresik pangkatnya sudah tinggi kutubul farad, tambah lagi bisa menjadi tempat penitipan pangkat-pangkat wali nang lain. Barat sandangan makanya orangnya kada tapi pepandir. Nang kayak Habib Abu Bakar Gresik, nang kayak Abah Guru, lapah sandangan. Pas sidin hidup itu uyuh. Tapi pas 5 Rajab 2005 itu sidin mulai istirahat total. Nah situ sidin nyaman. Jadi makanya orang soleh itu kematian itu tuh sebenarnya dinanti-nanti. Makanya jar Habib Abu Bakar Gresik dalam perkataan beliau, ana farhanun biliqaillah, kata beliau. Aku himung mun aku tatamu Tuhan. Artinya mati. Aku himung mun aku dalam liang lahat sudah. Bagi sidin bang lah. Kayak kita aneh. Dede hendak mati. Apa jurang mati kah jurang? Kada guru aja belum siap lagi. Wah ya apa jurang siap? Dede aja siap-siapnya. Mengkawa tuh kada bematian bang. Muha kahandekeun. Mana kawa kayak itu ya hidup nih tetap mati nak kawa. Badadaan kita nih bacang mati, ada denang kada matinya orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa. Nah, matian lo badadaan. Samuaan matian. Lo kok pengartinya bos ngapa misalnya Israel 2 niba parak ada deh. Dari kisahnya makanya julun jakanya malaikat tuh bisi nafsofian Israel tuh penyugihnya di antara para malaikat. Nyata suguk buahnya dah. Kau je Israel hari ini ku cabut, kau akan jadi 2 tahun lagi. Bayar je Israel 2 miliar. Bayari bos. Penyugihnya Israel jakainya manusia, jaga. Tapi kan malaikat. Malaikat Allah Ta'ala alladzi la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat tuh kada pernah menentang Allah. Nya pasian terus. Itulah hikmahnya malaikat diulah kada ada nafsu. Mbah jakam Israel tuh bisi nafsu tulin Bah ya Israel tampulo ada nah akun beri 2 miliar pokok pulang karena pindah kasih ikam pacang cabut kawaka ditunda di 3 hari 400.000 bayarnya misalnya. Bah cair Israel kita kadada bang kadada nang itu jakanya manusia selesai dan entah wani piro aja. Allah. Nah jadi hidup nih kita ya kayak itu tuh bang dah pahami ya dunia ini lain tempat kita istirahat gitu aja. Wah kayak apa aja biar tetap isi masalah. Alim Jasidin tuh jar besar benar alimnya berwibawa sugih tetap ya ada masalah sidin. Apakah masalah sidin? Apalagi nak kayak kita ini makinnya mana awak bungol udah. Duit kita tapi banyak juga kita nih ya lah masalah ya kayak itu pak kadang hidup nih orang akur lawan kita bini nanti pahwalon kita maka sudah nang mun ibu ratu nih memai di rumah bakal ada nyaman lalu rasa ada nyaman lalu. Nah makanya bibiniana ini dengari talinga biniana hadir orang jadi bini itu bibiniana level terendah bibinian tuh menyamani laki paling minim benar jangan memauki laki. Kalau anda tidak bisa menyenangkan hati laki, anda tidak bisa menservis laki dengan servisan yang luar biasa, minimal jangan memauki laki karena lelakian itu capek, lelakian itu lapah boy. Di mana inya datang begawi inya lapah, coba pas inya datang begawi itu jangan dimauki. Ada nih kayak apa laki hendak menang sayang lawan seorang hanya laki datang udah sasamprutan kada kisah mana duit kehujungan hari ini berapa buka mulai jam berapa tutup jam berapa ikong tadi catatan mana lihat bang berapa ulihan kayak itu detailnya apa laki kada mau di pasar laki sudahnya dah macam-macam ada nang berhutang ada nang kada bayar itu dan ini macam-macam. Belum lagi masalah nambah hendak bulik ban miris pulang. Ayo pian pikirkan. Lalakian tuh penuh beban. Jadi pas inya bulik tuh bu, harusnya pian jadi penenang. Pian itu menjadi penyemangat dan mendamaikan hatinya. Artinya di pasar inya pina galau. Pas naik ke rumah sumringah senyumnya. Kayak itu harusnya. Nah ini kada banyak binian itu tak. Di sini dan Jepang sana jauh. Jauh.
Pas laki datang lagi saya menyamprot lawan laki macam-macam sasambatan itu ini segala macam. Apalagi laki dia ada beulihan. Minta maaf lah, minta maaf bener. Misalnya laki jualan es, misal ini minta maaf lah. Harinya hujan. Hari hujan ada loh orang nukar es. Jarang lah, jarang. Ada aja cuma jarang. Sekali datang ke rumahnya bini pakai cap pinggang. Berapa hujungan hari ini? Ya. Amun kadang bawa duit 300, jangan naik ke rumah. Mak janya laki, maka es payu 3N nya 5.000, sotek pakai 15 aja bawa duit. Bagus lah kayak itu jadi bini. Nah kada bagus, makanya jadi bini itu harus nerima rajaki itu. Ada mau bang, target nangka itu. Belum tentu laki dapat 300. Bisa jadi nang kondisi alam kayak itu nah. Ulun pernah bang bakawan nih wantuan jual es. Ulun bahari dagang bahari nang rundep, basmilang, gromokson, racun tikus bahari dijual. Nyaman banget aja kan nak bunuh diri bahari itu tinggal nginom itu ranai. Itu bahari nang dijual. Jadi ulun baju rundep bahari tidak baju DMA macam-macam hadiahan nang obat-obatan nang rumput mutona. Itu nang dijual bahari. Kakawanan nih ada nang jualan es bahari menyasahi pasar. Oma bila hari hujan pian galau nya. Bawa es ini banyak mulai benua berapa termos nang gonol gitu nah. Betnya itu kadang nang payunya ya Allah. Jadi berujung tekor kan kayak itu. Orang berdagang memang kayak itu, tapi jar Habib Sa'ad Al-Idrus dalam kitab Kaifa Takunu Ghaniyan, orang hendak sugih itu harus wani bermodal, wani hangit. Masalah bangkrut atau apa itu urusan Allah, yang penting wani maju. Namun kada maju-majunya mau pang bergerak. Ikam wani lah jurang bermodal saano, asa kada wani aku kam ja. Mun asa kada wani itu seumuran dah bajang wani. Makanya orang hendak sukses itu modal pertama berani dulu. Masalah nang kemudiannya nang kayak apa tuh urusan Allah Ta'ala nih tuh. Pian bila hendak dagangan pian tuh berberkat. Bila hendak berberkat benar. Misalnya nih ada orang jatuh bangun usahanya bermodal bangkrut. Nah coba orang-orang nang kayak itu tuh masukkan dalam modal dagangannya duit jujuran kawin bahari. Masalahnya guru aja bahari bener aku nih kawin ada lagi duit jujurannya. Nah dapet nenek amonnya kawamah nyari bagus ada oh homok di belakang homok. ada kawa aja binian ada kawa kita kayak binian. Jadi jar guru kita nih duit jujuran tuh jasirin paling berberkat. Misalnya nih bibi nian nih dibari oleh lakinya 50 juta sebagai jujuran nih. Anggap aja misalnya laki itu dimodalikan dari duit pian itu 10 juta. Laki bermodal 10 juta, duit jujuran 10 juta, unjuk ke laki. Masukkan yang lain nah. Maka ulama padilatnya bila duit jujuran tuh masuk dalam modal usaha lakas naiknya tuh lakas karena berkah duit perkawinan itu. Nah itu tuh modal itu dah. Makanya ulun papasan nih lawan nang belum kawin nih pada hibini atau lawan nang hendak kawin nih pada hibini kayak itu nah jangan dihabiskan duit ingin toh. Nah disimpan nih sapaleh gasan bermodal kaina atau nang kedua aja guru kita duit jujuran itu gasan tatamba penyakit nang kadada obatnya. Kan ujar Nabi likulli da'in dawaun, segala penyakit itu ada obat illal haram kecuali penyakit tuha. Tuha itu ada tatambanya. Tatapai tuha. Maulah pada aku 17 ya dede. Sudah 55 pada 17 maulah. Penyakit tuha itu kalau diobati sasar hari sasar batuha. Lalu misalnya laki ini garing ditambahi apa-apa aja kada ampe. Dibawa ke mantri, bawa ke dokter, bawa tambah kampung kada ampe. Coba duit jujuran itu ditatambah akan gasan laki. Kayak apa caranya? Ya sudah kita datang ke dokter juga. Ini laki ini penyakitnya apa? Tapi dibayari pakai duit jujuran itu. Makan obatnya tadi. Insya Allah itu jar ulama menjadi obat yang mujarrab.
Jadi dua itu tuh padilat duit mahar tuh nah. Makanya binian duit mahar tuh jangan dihabiskan. Ini dihabiskan duit mahar. Habis ditukarkan karanjang, macam-macam. Kada ingat lagi. Walaupun seorang namang guringi, oke, kada jadi masalah. Tapi pang harus ditinggal lah sedikit kayak itu. Harus ditinggal gasan kita kayak itu kan. Kemana-mana lah, ya pandir lah. Bisa Isra Mi'raj nih nena. Iya itu lah ya beneran. Nah, jadi tujuan Isra Mi'raj itu kan linuriyahu min ayatina tadi. Lalu Nabi kan dijalankan dari Mekah Palestina pakai buruk. Sampai ke Palestina naik ke langit pakai tangga. Ada tangga yang diolahkan oleh Allah Ta'ala. Ya mungkin nang kayak eskalator jalan gitu. Tapi harap bang tangganya kada nang kayak di mall nih bang ada. Naik Nabi sampai ke langit terus berjalan-jalan segala macam. Di antaranya diperlihatkan Nabi kita itu di sorga. Bila sorga ini berarti kisahnya pasti nang nyaman. Nabi itu melihat tulisan di lawang sorga ada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu pasti ada. Tapi ada lagi tulisan lain ya Nabi. Di lawang sorga itu aku melihat tulisannya as-sadaqatu bi'ashri amsalihha wal qardu bi tsamaniyata asyar. Sedekah pahalanya 10, mahutangi orang pahalanya 18. Tak banyak pahala mahutangi orang. Nanti kabar gembira gasan nang ke-7 mahutangi orang. Pahalanya 18. Banyak itu pahalanya. Mbah ada kegembangan kabar gembira. Nah cuman wayah ini ya ulun papasan nih. Bila mahutangi orang itihimu hanya idza wa'ada akhlafa. Kalau ku masuk di situ bila berjanji menyalahi janji. Orang wah ini banyak nak kita berhutang, berjanji bayar arba, jangan hakon biar bayar arba, bayar duit. Apalagi misalnya berhutang, aku aja bayar kena bila bulan 2, jangan hakon. Bulan tuh seumuran sebiji, dada 2, jangan hakon pian dihalabiwinya, hati-hati pian orang wah ini ngalih benar. Arwah nini bahari nyambat mun pilanduk nyisirin sakali karena jarat cukup aja. Mun sudah sakali dibumuli orang dudi jangan lagi nyisirin. Nah orang berhutang atau kada bayar ciri muhanya bukan kada hendak mau hutangi tapi kita maras waninya. Nang dahulu aja kada bayar, nak bayar hana berhutang pulang lah. Nah kasihan kayak itu tak. Cuma lamunnya kawa hidup tuh jangan berhutang. Mun kawa karena berhutang itu kada tenang. Jar Luqman Hakim menyebutkan ad-dain hammul lail wa dhullun nahar. Hutang itu kata beliau kegalauan di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Kita nita hutang malam galau, siang hina. Yalah galau ada. Nah caget mata maitung kasau ke atas. Kalihatan mohanan tukang tagih hutang. Ayo isokna pacang nagih kau ada seorang. Oh galau pian. Apalagi kada satabul berhutang tak banyak. Sini ada, situ ada. Tanggal 1 kredit sepeda motor, tanggal 3 kredit sepeda listrik, tanggal 5 informa, tanggal 7 bayar SPP anak, tanggal 8 ano hutang nang berjalanan hutang nang berjalan tukang tagihnya. Hutang apa ngarannya itu? Ya itulah nang berjalan itu nah. Mbah itu ada lagi nang tukang tagihi kapal latar baju berhutang, kerudung berhutang, hutang berhutang, apa ke berhutang aja beritaan. Mau kapal labian bila berhutang, juran tak? Munnya kawah hidup jangan berhutang. Nah, makanya mudahan nena berakat acara hari ini nama nata hutang lakas lunas beritaan. Kenapa nyaring nyata? Terindikasi. Nah, kita ini ada hutang ya Allah, cuman mau juga kepala bila hutang tuh ada lunas asli, mau bujur kepala. Jangannya kawa dosa penghutang, jaga kawa. Cuman yang mentap palipit mau kada mau. Mau kawin usahakan jangan berhutang lah. Sampai nong kawin berhutang, kayak apa bah aja boleh kau ulun berhutang ya. Jabahnya daripada nang buhan moni macam-macam kawin yuha mau tange. Itu wajib dibayari tak? Ada kalau ada dibayari. Di antara dosa laki yang paling ganal, duit jujuran kada dibayar lagi. Itu ganal banget dosanya. Hidup ini jangan berhutang, punya kawa. Mun kawa, mun kada kawa, paksa.
Jeruma irama gin ada, walau makan sederhana jeruma irama lah, ikan asin sambal lalap. Walau baju sederhana asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Masuk bener-bener. Makanan sederhana aja lah, tata tengah hari ini nah, anakan pupuyo, makanan besanga, laring-laring, gengannya gengan karo, kaladihan, masak padang jagoannya, masak padang tuh isinya kaladi, susupan, bujuran di padang ambil, lain masak padang nang padang itu nang ambo-ambo itu lain entah. Makan sederhana aja, ikan asin, sambal lalap, baju sederhana. Jaka bibinian tuh baju sederhana Orang larang-larang pakai baju seorang ada sederhana aja. Nah tatang 200 baju. Tapi hutang kada ada bisi, awak sehat. Bah, sugih nenek. Sugih. Pian jangan mengira orang banyak berduit tuh hutangnya kada ada. Orang banyak berduit gini bisa juga banyak berhutang. Nah. Banyak berduit, banyak juga masalahnya. Banyak itu tuh, makanya bila kada ada hutang tuh dasar nyaman bener. Dasar nyaman bener biar asli. Plong dada, plong pikiran, berjalan kaman aja rasa kada ada musuh. Tapi mun seorang ada tuh hutang kan orang asa sempit dunia. Bayi hendak berjalan ke sana tagipek wan bahu nama hutangnya. Padahal orang kada nagih kada, cuma nah berjauh tau maliok. Asa supan. Makanya di sini tadi dzulun nahar, terhina di waktu siang. Asa kayak apa gitu, apalagi sawat ditagih hurang, alih bener tak. Nah cuman bila kita tapalipit juga harus berhutang, ayo wae. Tapi baniat ya Allah ulun berhutang hendak lakas lunas. Insya Allah dipermudah untuk dilunaskan. Asal baniat maka itu. Bilanya kita kada baniat seumuran kada kau bayari. Bila kita baniat aja berhutang tuh hendak bayar, insya Allah dicapatakan lunas oleh Allah Taala. Jadi bahari ada orang kada mau bayar hutang di Rahul Sungai. Zaman almarhum Tuan Guru Haji Ahmad Ridwan Lok Bangkai hidup. Guru Lok Bangkai ini kan letengannya Buya Guru Syukri Ayah Hajar Kasih. Murid Abah Guru Saumpul nih. Guru Ridwan Lok Bangkai turunan Datu Taniran dari bini Sidin orang Muntai. Pun bininya Datu Taniran orang Kandangan, ya nang madakan buhan guru kapoh tak. Nah, Guru Ridwan Lok Bangkai ini kan bahari masyhur. Ini contoh orang Pak Asia non peguruan lah, tamat Darussalam kada maajar. Karena guru kada nyuruh. Jadi berapa puluhan tahun bahkan belasan tahun Sidin tuh berjualan. Karena disuruh guru Saumpul berjualan. Pas sampai waktunya dipanggil, Duan, ikan buka majelis. Bukalah Sidin membuka maulid, membuka majelis banyak dan bisa dikatakan zaman beliau hidup, beliau itu syekhul masyayikhnya ulama Amuntai. Guru daripada para guru-guru nah ada di Amuntai. Itu Sidin. Nah zaman Sidin tuh ada anak buah Sidin. Duitnya dihutang orang, tapi orang kada mau bayar. Ujung-ujungnya inya rancak nagih, diancam macam-macam. Datanglah kawadah Sidin, guru gini ya menagih hutang. Ayo Haji Sidin, ngaran guru tuh marason anak murid. Padahal guru udah ada sangkut pautnya, nagihkan hutang bapak. Guru dibawa-bawa. Datang aja sudah, dah tulakan dari Sidin. Tulakan. Sekali datang ke sana, ngaran orang nantah hutang ini orang Badahi biar. Paham lah biar orang Badahi. Maksud orang Badahi itu orang punya kuasa. Nyebisi kekuasaan, nyaman menggeretak orang tuh nyaman. Aku kada hendak bayar, jar yang berhutang. Aku kada hendak bayar. Jar Guru Lok Bangkai, ini duit orang, jangan hendak kada dibayari, du boleh kayak itu. Orang betah hutang tuh Sidin mati syahid aja kada kau masuk surga. Tahalang hutang. Kada, pokoknya aku kada bayar. Nah, salah satu kelebihan turunan Datuk Kalampayan kan, salah satu kelebihan. Datuk Bedok itu bisa kapan-kapan datang menunti anak cucu Datuk Kalampayan.
Datu Bedok jin nang bangaran Al-Badakut Al-Mina, nama umpati datu mulai Mekah sampai ke sini, bahkan hidup sampai wah ini. Datu Bedok cungol sekalinya. Jadi jar sidin anu datu orang di karas bener ada mau bayar, lakunakan sudah. Jadi aja Datu Bedok kenapa kehendak kita nek. Tuh nah motornya di halaman tuh ada mobil di halaman. Itu diangkat datu kena aku macong tangan, pian mangkat. Jadi sidin, ini kan kelebihan sidin kawabe pandiran lawan Datu Bedok itu kita kan bisa melihat ya ternyata. Jadi sidin bila ikam kada bayar anu mobil ikam utara banggakan. Bah, ya kisah pandir gini jar. Nah, sidin macong tangan. Set. Wah, mobil terabang. Ayo, padahal Datu Bedok nama angkat tuh. Nah, tak angkat. Apa aja sidin? Bayar kada lah. Bayar kada aja. Mau nikam kada bayar, aku terbangkan juga ikam. Oh, pandang karena kayak itu paksa, baik bayar daripada mati. Usia terbangkan sidin ke planet Mars itu kayak apa? Paksa bayar. Ya. Nah itu kisah cerita. Nah kita jangan sampai nang kayak itu telah. Mendintu guru aja aku, kena bila nagih hutang mau ambil guru aja. Sekira mau orang bayar aja. Guru-guru naharat aja kawan nang kayak itu. Nang sekira-kira sidin tuh bila masuk kayak singa palihatan orang. Lalu orang bayar. Entah bawa nang kayak kita nih ada awak. Bah bayar sampai ke rumah orang asalkan orang parang panjang. Awak gurunya pendahuluan buka. Ya, beri supan jadinya. Yalah. Nah itu dilihat Nabi waktu malam Isra Mi'raj sedekah pahalanya 10, mau tangi orang 18. Tapi kalau dalam kitab buku ya Al-Mustarsyidin pahala sedekah itu kan 5 tingkatan. Ada yang 10 kali lipat ala sahihil jismi diberikan kepada orang yang sehat-sehat aja. Ada yang 90. Bila 90 itu diberikan kepada orang buta. Orang tuh buta kita beri 90 atau orang yang takana musibah, kebakaran, kebanjiran, longsor, gempa dan lain-lain. Itu 90 pahalanya. Ada yang 1000 bila diberikan kepada keluarga yang tak kait keluarga pun kita. Ada 100.000 bila diberikan lawan mama abah atau mintuha. Ada 900.000 bila diberikan kepada orang alim. Nah itu pahalanya yang tinggi benar diberikan kepada orang alim. Nah, makanya di Jawa itu biasanya mulai lagi halus kakanakan itu dilajari supaya bila bersalaman dengan orang alim salam tempel. Jadi kakanakan tuh 5.000, 10.000 di tangannya bersalaman dengan kiai itu belepik tangannya. Itu abahnya malah jari supaya ketujuh memberi orang alim. Nah, cuman orang alim ya berisi sifat pula. Sifat orang alim itu la nas'al wa la narud wa la nadakhir. Tidak boleh meminta, tidak boleh menolak, tidak boleh menumpuk. Itu orang alim. Bila meminta luput, termasuk betarif luput. Bilanya menolak luput juga diadab orang memberi ditolak. Boleh entahnya bila orang memberi buat itu adabnya. Masalah kainanya duit tuh hendak kemana kita mau unjuk tasarah kita. Yang penting terima dulu menghormati orang. Imbah itu jangan menumpuk. Nah itu dilihat Nabi di surga adalah lalu Nabi itu terus nerima perintah sholat. Nabi bulik 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 turun ke Palestina sampai ke Makkah. Nah karena Nabinya sudah bulik, lu hendak bulik juga. Mungkin sini minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan berberkat, banyak dapat rahmat, kita berdatang qabul hajat, usaha lancar, sukses semuanya, bahagia dunia akhirat, amin ya rabbal alamin. Minta rela mun ada salah ada khilaf hadza minni wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi